алейкум. Сайд-Мухьаммад, хьо марша вогӀийла. Ва алейкум салам, марша вогӀийла. ТӀаккха хӀокху хӀара гӀуллакх дӀадоло, хӀара тема дӀайоло сан Ӏалашо хӀун яра аьлча, тахана кегийчу нахана юкъахь, тӀаккха сан хенара болу, сан поколенина, тӀаккха тхоьл тӀаьхьа тӀе бохучарна, и нохчалла бохуш долу хӀума тахана цхьацца. Это получается что-то такое, к чему нельзя прикасаться. Иштта го-кх ду цхьацца болчу кегийчу нахана. ТӀаккха суна, сан Ӏалашо хӀун яра, суна лууш дерг хӀун дара, баккхийчаьрга, шу санна, шу хенара болчаьрга, иза и нохчалла дийцийта. ХӀинца тхуна ца девза совет Ӏедал долчу хенахь хилла долу нохчалла, тӀаккха до депортации хилла йолу нохчалла, после депортации хилла, и нохчалла бохуш долу хӀума дац, цунна чам шуна дика а бойзу, тхуначул а, хӀунда аьлча тхуна кхаьчнарг тӀом бен кхин хӀума а дац. Тхуна я нохчалла дӀахӀотто, нохчалла лело, кхидерг иштта и Ӏалашо дӀалело, тхуна башха гина дац. Мы из одной части сразу, одна часть из нас кинулась сразу в радикальный ислам, где всё растворяется, всё, что связано с нохчалла. А другая часть ушла, грубо говоря, к тем чеченцам, которые перешли на сторону врага, и они этот нохчалла как бы начинают переворачивать, изворачивать и делать новые какие-то законы, которые абсолютно не идут вровень с нохчалла. ТӀаккха оццун хьокъехь хьо дуьххьара хьаша ву хӀокху теми чохь, тӀаккха хьуна тӀера дӀадоло лаьара суна. ХӀунда аьлча хьо къанойчу тхьамда а ву, къанойчун хьалхаваьлла а ву, тӀаккха хьуна кхин хӀума а дац, тӀаккха дуккха хӀума гина а ву хьо, тӀаккха вайшинна приватный къамелаш дуккха хилла нохчаллах лаьцна, тӀаккха соьга хаьттича, хьан дийца нохчаллах лаьцна дийца шорта хӀума ду. ТӀаккха оцу хьокъехь иштта хӀара тема дӀайолийча, чӀогӀа дика хир дара аьлла хета суна. ТӀаккха я даже не, суна хаа а ца хаьа, со мичара дӀаволавелча гӀолехь хир ду. С самого начала, до депортации, во время депортации или после депортации. И суна лууш дерг хӀун ду, хьуна, хӀинца цу хенахь дуьйна, да, вай совет Ӏедал догӀа а доьгӀна, вай национальный пачхьалкх а кхоьллина, оцу тӀе кхаччалца, цул тӀаьхьа вай пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа, вай цу чохь хилла долу и хӀуманаш тахана дуккха а го-кх уьш, цхьадолу хӀума иштта дан дезаш хилла, важа хӀума вукху агӀор дан дезаш хилла. ТӀаккха иштта и нохчалла лардар, и хьарам ца хилари, и нохчалла ахь лардича, хьо дин чуьра аравалар ца нисдалари, и иштта цхьа, может, я сумбурно объясняю, мне это такая объёмная тема, и мне бы хотелось вот потихоньку, по крупицам вот так разобрать эту тему. Дела реза хуьлда, Муса. ХӀара хӀума юкъадаккхарна, хӀара хӀума хьахдарна, вай хьовсархошна массарна а тахана хаза нехан санна чӀогӀа мехала хетар ду хӀара къамел. Вай шиммо кхин цхьа а царна ца хууш дерг сов ала дацахь а, вай и хьахорна доккха баркалла эр ду вай наха. ХӀунда? Вай доьхна вай, Муса. Доьхна вай. И доьхна вай аьлча, суна, вот тхо жима волуш, вот тхо кегий долчу дуьйна, иштта цхьа, я тхоьгара цхьа хӀума даьлча, я цхьа мало йича, кхин цхьа хӀума, тхо иштта цхьа паники девлча, тхан баккхийчара олура тхо: «Вохам ца воьхна хьо?» олий. Вохар цул, тӀаккха тхуна моьттара, вохар иза цул доккха эхь дан а дац, цул, суна сайн вохар дагадогӀур дара суна, дуй хьуна, ас вай дола делчигара, делахь, тӀеэцча, ДогӀа санна даш кӀелахь а ца воьхнера, бомбанаш кӀелахь а ца воьхнера, сийна цӀарах хьалабогуш а ца воьхнера, и эццигахь дуй хьуна, тхо оцу Шедалахь, оцу перевал цигахь Ӏа а ду, сан семья а дуй хьуна, соьцан ю дуй хьуна, аса новкъахь гӀури буьйсанна, лампа лато, сигал, цӀенаг лато йиш яц, оха кеманаш ду, цхьаъ-шиъ автобус ю, наха царна ягайина лаьтташ дуй хьуна, и готта некъ бу. ТӀаккха и машен юха а йоьхна тхан. ТӀаккха соьца болчара элира дуй хьуна, юха а дирзина, Назрани гӀолла даха чу дара те вай аьлла. ТӀаккха вай жима йоӀ дуй хьуна, 6-7 шо долуш йоӀ яра дуй хьуна, цо цуьнгара мохь белира, кху гӀур яц ша цӀа аьлла. Юха вай гӀали чу, хӀунда аьлча цигахь шозза а, кхузза а дуй хьуна, чӀогӀа цхьа гӀочу метте нисделла, кема гӀогӀана хезча а мегаш яцара и дуй хьуна, лоьрашна хаьа и дуй хьуна, пхьагал юьхь олу цара, заячье лицо олу. И цхьа синдром йолаелла цунна, и хезча а. ТӀаккха цуьнгара мохь белира дуй хьуна, цӀа ца лаьа шена аьлла. Эццера оцу моментехь и тхан нана лелаш яцара, и иштта и юьгуш ю сан иза гӀура новкъахула, по тропинке сахьт даьлла буьйса ю, хетта беттаза ду, шийла ю, лам чохь муха ца уггар шийлачу меттехь, на перевале ду тхо. ТӀаккха оцу цхьа а хӀума а кхин, вуха а хӀума а дац, но оцу йоӀ дуй хьуна, и мохь тоьхча шена цӀа яха ца лаьа. Аьлча, тӀаккха уьш гуттара а дуй хьуна, вай нохчийн Ӏалам бовзуьйтуш, массо а тхайн мокха хан яьлча дуй хьуна, и берриш тхайн накъостий, тхо лам чу доьлхий дуй хьуна, и лам тхайн керта санна дуй хьуна, от Бамута до Гудаута бойуш бара вайна дуй хьуна. ТӀаккха цо и мохь тоьхча. Цхьа ца дели соьга, Муса, хьо хӀун дан волла? Шен цӀа яха ца лаьа боху. И цхьа дагах дуй хьуна, цхьа урс санна кхетта суна. Иштта тӀаккха тхан нана хьалха а дуй хьуна, сайн гайта а йиш яц, иштта корта хьала байтана суна, бӀаьрхиш ду легаш. ТӀаккха нана, нана ма ю дуй хьуна, и ца кхетча, мила кхетар ву. Цо иштта тӀаккха сан куьг озийна, боху соьга. Вуха-м ца воьхна боху. Ца воьхна боху со. Ца воьхна хьуна со боху. Гой хьуна, иштта хӀумаш дуй хьуна, вай нохчий вохарий, кхераваларий, кхидерг дукха-дукха и дуй хьуна, ларам ца хиларий, тӀаккха вай нохчийн Ӏадатехь, нохчаллин юкъехь, вайна-м суна чул дикагӀа эзарза дуй хьуна, хӀинца вай цӀахь болчара дуй хьуна, оцу Ӏилманчара дуй, Ӏилманчаша дуй хьуна, хӀора гӀиллакх дуй хьуна, иштта цхьа кӀабуьртиг санна дуй хьуна, ша-ша а доккхуш дуй хьуна, дуьйцур дара и суна-м. Иштта царна санна и хуур дац дуй хьуна дийца. Амма ас, Муса, вай хӀара къамел тасаделлачигара, суна оцу хьокъехь хӀинца со кхетта вай ши мукъ, хьалха дан ма дирийца и къамел. Суна цунах хӀун хеташ ду, иштта дуй хьуна, сан цу хьежар муха ду ас, иза-м де, эр ду ас хьан пурбанца дуй хьуна. Тхо Казахстанехь, со жима волуш кхуьуш, 6-7 шо долуша, баккхий нах бара тхан. ТӀаккха ас иза цӀераш яьхча дуй хьуна, буьйса нахана бовзар бац дуй хьуна, шайн болчерий бен дуй хьуна. Цхьа башха со долуш дуй хьуна, нах бара тхан. ТӀаккха шура кӀай мажмиш йолуш, тӀаккха тхо а дуй хьуна, хӀинца оцу аренца а долуша, тхо дӀаийдаларна кхоьруш, церан мотт хьалхара тхуна Ӏамабар кхоьруш дуй хьуна, иша гуттара а тхан куьг лаьтташ санна дуй хьуна, тхо шайна уллера дӀа ца бовлийтара цара тхо. ТӀаккха дуьйцуш гуттара а вай цӀахь дуй хьуна, иша иштта Ӏарал вай цӀахь дуьйхьна, лаьмнаш дуьйхьна, сигал кхаччалц лаьмнаш ду, шовданаш ду, массо а меттехь, а иштта куьг Ӏоьттича, чӀара хьоьга хьалацалуш дуьйхьна, иштта куьг Ӏоьттича, хьоьга цӀазам Ӏадаккхалуш олий, а Казахстане голый дуьйхьна цига, ерзан цӀен дуьйхьна, и аре ма юьйцу, малхо ягайина дуьйхьна. ТӀаккха тхуна дуьйхьна, ша цара дуьйцуш дерг, ша туьйра санна ма хетара. ТӀаккха иза дара, тӀаккха цу юккъе цара хӀинца и Ӏалам оццул дуьйхьна хаза хилча. ТӀаккха цигара нах, цаьргара даьлла долу хьуьнарш, оцу Ӏаламца цхьа боьсса дӀадогӀуш хилар тхан. Кхетий, и мох буй, и хӀуттарх тхан. Цхьаьна хӀуттарх. ТӀаккха иза тӀеоьцура оха, тӀаккха оцу тайпана дуьйхьна, къонахий шайгара далийтина долу хӀума тӀеоьцура оха. Кхетий? ТӀаккха иштта хьалакхиош дара тхо. Иштта хьалакхиош дара, тӀаккха тхуна юхавала, тӀаккха кхеравала, нах дош аьлча,